Leis gyfyn mysio ffwrach an sy'n olanj fa mis mwynjyn gymbyga ffeimal mínich na differen ydyr synia agos siefsio an yn ALBA a hwf na hasyn i gianw a hwf y Coròna-bhìoras. Han haraf an acyn tornas missen an haraf an acafsio gyrig sioc a yw had chorus mile júne básach gynist sio. Stoch nach eisiau ach gyfyd sy'n hosioch orafsio, chan ilsacum ach ha sy'n gynire mar ha far a fel cwnar stawn nach bi lepan an gyliwr awn an an intensive care. So ha sy'n gyma eicalach. Ewn jiffers môr a ha awn eichterin sé gyfyd na bwtyn ula fosgot sio haast. Chan awn girach na supermarkets ach na bwtyn fat. A hwf dolomach, wel, a ha sy'n graffic ofasach fancy iawn o geif. Frickas yn feicsief sio. A hwf dolomach, fe mi tu miter gyle a chwmal eichter af sio. A sio da viter a hawn geif sio. A yes, fyty gist a chynnychwch an yn ALBA, ach a sio sy'n olanj, fyty trwr a chynnychwch. Yn dy chors yn reif. Chors da ring ga ianw. Agus hat y gyri at focad a farach gyda hon. Gaharij calum a ha awn da uar. Ach co yw, sydd na differen ydyr synia agos siefsio. Ach leis nir yn un se, ha sy'n gans nŵn staing, gans nŵn vat, ha sy'n ule fiach yn rifurach A-staigh.